Hallelujah. Modimo ba rategi le bile go le bona Modimo wa dikgabala a re lokile. Then ke kule di fankgedi back to our creator. Ke sentse gore re tsene ka gare. Mara ke go bona dilo tse pedi mola. Dilo tse pedi mo mmeleng. Go na le mmele wa nama, go ba le mmele wa moya. Go tshwana le mo lefatsheng, go ba le legodimo, go ba le lefatshe. Se sengwe le se sengwe se tsamaya ka bedi. Then se tsamaya ka bedi, motho ye mongwe le ye mongwe wa te kgethela ka mogare ga tse pedi tse di tsamayang. Go na le bogodu, go na le bogodu, go na le Hallelujah. Then motho o no re mola e le mosadi a te kgethela gore yena o nyaka go ba monna. Ke ka lebaka leo ke rego ka mogare ga dilo tse pedi motho wa kgetha gore yena ka mogare ga dilo tse pedi mo go na le lerato, go na le go hloka lerato. Motho o no kgetha gore yena mosepelong ya gagwe o sepela ka mekgwa mofuta mang. Go na le ba bangwe ba no re mola ba tsamaya ga botse ka mo leratong, ba no ba phosha ka mola go se tsamaye ga botse, ba tšea bonna jo jo bona ba bodira bosadi ba pitsa basadi mola e le banna mola bana le lerato. Ba bangwe ba re ke banna ba reresha mara ba no ba phosha ga botse gore batho ba hloka le lerato mola ba tsamaya ga botse. Hallelujah. Ka gare ga borapedi ra lokologa batswadi ra no thaba. Ka gare ga borapedi motho wa itokolla ga gona motho a tlo go lokolla seerane. Ka gare ga borapedi go sa bo thabisa ke morero wa maapostolo. Ga gona mmola motho a tlo go tla mo gwene a re tla o thabe ka mo morero wa maapostolo. Hallelujah. Amen. Re ka se go laole ra go botsa gore o se ke wa utswa, o se ke wa otswa, mara re tshwanetse go botsa gore mmuso wa magodimo ge motho a utswa a ka se o bone. Ke ka lebaka leo re rata go fa batho freedom seerane ka mo morerong wa modimo gore motho ge a enwa jwala a tsena morero wa maapostolo a tsebe gore mmuso wa magodimo a ka se o bone, a ka no nwa ga a netara, mara mmuso wa magodimo Hallelujah. Amen. Are lokologeng batswadi, a re thothomele ka gare ga morero wa modimo. Se sengwe le se sengwe motho a se dirago 6-7 o tlo se buna. O ka no loya ga ona taba mmuso wa magodimo o ka se o bone go buna go loya. Ke ka lebaka le re rata go ba go fa batho freedom morerong wa maapostolo. Ke ka lebaka le bona go ba bangwe ba no tla sentso ka mogare ga morero wa modimo le go tlhapa ba se ba tlhapa. Re ka se ba tie ke Jerusalema ga re tiane, mara tla go botse ye mongwe le ye mongwe a ithatago o tseba borapedi jwa gagwe le gona o tseba le ka moatso gago. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ke firstborn ka mothabeng o ka no founela Molobela wa ntseba. Ke gana gore ge ke dile phoso kumako moya o mokgethwa e fankgedi ke moya o mokgethwa ka gare ga e fankgedi a bone go phirišana le gona ka gare ga e fankgedi ga re thušetšane mola ka gare ga e fankgedi go ka kwa motho wa go botšare ga re o tsena ke yena a sa ye go tsena ga re rena. Ba bangwe serane ke a dula, ba bangwe o nokwa a tsene maile a tsene sentso ka gare ga e fankgedi a re mola a tsene a re tla ke le botseng lena baswa, tla ke le botseng le a reya ga botse le gona re a rereša, mara ga re o tsena tla ke go botse ga o re rena re o tsena. Se sengwe le se sengwe se motho a se jwalago wa tseba gore o tla se buna. Rena maphelong a rena a ke phele le wene seerana ga ke tsebe, mara ka gare ga bophelo goba ka gare ga pelo yaka di tseba ke nna. Wene o ka no bo utswa, wene o loya, wene o lokile, mara bophelo jwa gago go tseba ke wene ga o so bo e lokiša ke tša gago, ge o lokile go tseba ke modimo. Hallelujah. Jesu. Hallelujah.